dostlar, hoş geldiniz. Bugün size çok şık bir duvar ünitesi, çok şık bir TV ünitesi tanıtacağım. Evet, karşınızda Whitblack TV ünitesi. Şömineli. Kışın sizi ciddi manada ısıtacak. Diyeceksiniz ki üniteye televizyon takmamışsın. Yönetmen arkadaşımdan rica ediyorum. Televizyonumuz çok mağazamızda. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Televizyonumuz çok. Ama tabii ki algı bozulmasın diye, şömine algısı bozulmasın diye ben buraya televizyon takmadım. Yanına da güzel bir kanepe koydum. Ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Akşamın, gecenin ilerleyen saatlerinde şöminenin başında kanepeye uzanıp siz ne yapacağınızı bilirsiniz. Hoşça kalın.